Shalom. Pangulani Huria GMI Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, Pak Sahaton selamat hari Minggu Madihita, di bagasan lasni roha mahita madohoti parminggota sadarion di bagas tabe, tuhata mamandongani hita mauleate. Di mingguta sadarion, ima minggu paduahon dung Pentakosta, dohot tema mangulahon hagiot ni debata. Damang dainang na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, na ing mula atama parminggota, tapasahat madirita tu Tuhata, martangyang mahita di bagasan rohatabi. Amin. Rimma hita jongjong, tai dehoma Yesus sai ingani. Yesus saingani Huriang tonton Sai parwaniai Abungun ison Rohanang ingohi Dot asimi Rasa pangasahi Sarmadau mai Asam tumoras Lakanami Pai maari hobas Iagogimi Martua maakana mangingani bagasmu, sai hodo pujion nasida, martua mahalak ia di bagasan ho hagogoona, ia rohana sida di bagasan manuju dalan natigor. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Yesus Kristus, dohot guarni ton di purbadian atau palangit dohot tanoon, sai di pasaurhon madamena tutod di tabi. Amin. Jongjong dope hita, ta puji Tuhata, marede hita, dunglam hutanda Yesusi. Dunglam hutanda Yesusi Rodi basa-basanai Sai lampatar mai dia Sian hamar leanai Lang takasutana Lang takasutana Sai lamutanda Yesusi Sian hamar matenai Jumlah kuboto hatai Lamania matodiki Soarana barbengeri Nabage hati koraki Lam takasutana Lam takasutana Salam hutanda Yesusi Siana matenai Amin. Hundul mahamu, tatopotima dosata tuadopani Tuhata, rak mahita martangiang tangiang panindongion, rak madok mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, na manopahami sian holong ni roham, na mangaramoti hami marhite-hite holong mi, jalan apa tawon hami di bagasan holong ni roham. Mardongan haserepon ni roha,
huparhatopot hami ho, do naso huhalongi hami ho, sian nasaroha, tondi pikiran doho gogonami. Jala dongani pedaku kaholongi hami. Songon pakaholongan ni Kristus di hami. Namia dongolum di bagasat todinami. Alai hutulak kami doi marhite-hite pangalaho nami. Hutulak kami do todim. Dang huradoti hami lomoni roham. IPC sama do nasa dosa nahula hami. Urupi mahami paturehon pangalaho nami. Jala di bagasan panogunogon ni todim mahami di sude ulaon. Nanaing ulaon nami tujoloanon. Asa gabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan salud halak hamuleaon ni panopayomuna. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangiang di bagasan rohat tabe. Amin. Hata si patogar todi di parminggota sadarion ima natar surat sian Yesaya 30 ayat 15 songonom madirok tuhata. Ay songonod do hata ni Tuhan Jehovah na badia ni Israel. Marhite-hite hamulakod dohot hahohomon jupangan hatua muna hamu. Marhite-hite hasabamon dohot marhite-hite nalom ni roha maruli hagogoon hamu. Alay dang ulo hamu. Amin. Songo tangiang na niajarhon ni Tuhan Yesus Kristus tu sisianna, rap mahita martangiang tangiang alai amanami rap madok mahita. Ale amanami na di banua gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami to gihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot hagogon, dohot hasangapon rodi saliling nililing na. Amin. Majaha mahita marsialusalusan, tabuka mabibelta, imanatar surat di pesalmen bid 246, mamuka sian ayat 2 sahak rodi ayat 12. Rim mahita jongjong. Debata doha purusota, dohot hagogoota, pangrupion situtu doha gogoton, akan namangonai tuhita. Di bahani dang mabiar hita, nang pebalik tanoon, jalan lalu-lalu akar duluk, lau marongrong tu tonga-tongani laut. Nang pe gasa-gasaon jala margumo-gumo aka aina, pola humuta lakadolo di bahen sang nai. Sada batang aik, rodi sungena, palas rodi debata, inganan na badia ni natunimpul. Debata do di tonga-tongana, dang tagamon humordit, ador torang dobe nunga diurupi debata ibana. Gutur pe aka perbegu, Lonong aka harajaon, mulo makuling ibana, malala do tanoon. Jehovah Sebaot do dongata, debatane si Jakob do partano batuata. Sai Roma hamu marnida halolongan, aka na binahen ni Jehovah, ibana mabain aka panoguti itanoon. Ibana do pasahaton hamusuon rodi ujung ni tanoon. Ibana do uponggolhon sion jala di taiti hujuri, di paruni do aka hureta di bagasan api. Pasot hamu majala tadda hamu au do debata. Sai tipul do au sogut di tonga-tonga ni aka bangso, tipul di tanoon. Rak majaha mahita, Jehovah Sebaot do dongata, debatane si Jakob do partano batuata. Sangat madi ama.
Jongjong dobe hita, songon pakatidakon ni dongata saha porseau di sadok portebion, rap mahita makatidakon hata ha porseau tai rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suhatu dosan, na tumo palangit do tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imanan di tubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siato di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguhman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, jala ditanom. Dungi mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, bisi maibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok na mate. Au porsea, ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hato panyalak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok diatai namandok, mulak mangulu do sogo daging ni halak naung mate, dohok di ngahanguluan na sora suda. Amin. Udul mamu. Songon patujolo ni Jamita, Sibegeota, marhite naposona imana tarsurat di Rom, bidusada, mamuka sian ayat saplonom, sah rodi ayat 10 diudutima, bidutolu ayat 22b, sah tu ayat 30 sada, tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi. Aidang na huhay laon barita na ulii, ay hagugoon ni bata doi paluahon na sana porsea, halak Jahudi jumulo, dungi dohot halak Junani. Ay dipapatar do disi hati goran ni debata, nasian ha porseaon, tu ha porseaon, hobar tu natar surat hian. Na mengulu do patigori hinorhoni ha porseaon na. Ima hati goran ni debata na marhite-hite ha porseao di Yesus Kristus, sahat tu saluhut akan ha porsea. Aidang adong ibarni tung salu do nasida mardosa, jaladang dapat pujian ni debata nasida. Gabe dipitori do nasida dalan basa-basa, binahen ni asin ni rohani hinorhoni, panobusion na di bagasan Kristus Yesus. Ibana do dipadiri debata, bain habangsa parasian marhitesian ha porseaon di mudarnai. Asa dipapatar debata di si hati gorana, alai naung ditobus mata na akadosa na jolo marhite labas ni roa. Ay naing papataran di debata hati goran na apalan waing. Asa pitor ibana jala di pitori na marha porsiao di Jesus. Asa dang adong si parhasangonon nunga gotap anggoy binahen ni pati diho, binahen yakap parulanido, datung binahen ni patik ha porsionido. Asa odo di jujur rohata ha porsionido mamitori jolma dada na mangulahon patik. Ay hola Jahudi ro na puna debata, da doho si pelebegu, ido atong doho do si pelebegu. Ay sada do debata na mamitori natar surat sian ha porsion nasida, songoninang natar surati, alay di ha porsiaw nasida. Asa nang marupakon pati dohita binahin ni haporsioni, daumay napajongjok patiki dohita. Songoni masahat na, martua maakan na tumangihon hatan ni debata, jalan naong peopsa. Amin. Tabigema titing ni huria doho tangyang hamalimon. Tapatakas ma tikting manang buah-buah diningguta sadarion. Akaruas ni huriata nomor ulang tahun perkawinan periode tanggal 14 saharo tanggal 20 Juni 2020 godangna onom keluarga. Akaruas ni huriata nomor ulang tahun ari hatu tubuh godangna 20 sia halak. Hatani tuhata nagabikado ulang tahun dihamu imanatar surat di Pesalmen 145 ayat 10 tolu. Harajaun rodi sudi akka saleleng nileleng nado harajaunmu,
jala panggonggomyomu rodi sudi aka sudut. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun, ganjang ma umur muna, hipas jala goklas ni roha mahamu toktong, Tuhan Yesus ma mamasu-masu hamu. Tikting parjolo laho marbagas, naing manjalo pasu-pasu parmagason ma, tari parbudi dharma hutauruk, anak ni amata insinyur sunggul hutauruk, tubuh ni inata tarida lumongga boru huta barat, ruas ni GMI Kasih Karunia, sektor Ayahanda, Dohot Orwana, Erika Julianti Mandasari Sitorus, Boruni Amata Edison Sitorus SH, Tubuh ni Inata Esther Boru Dolok Saribu, ruas ni HKBP Jaka Sampurna, Resort Jaka Sampurna Distrik Sapulusia Bekasi, nanaing dipatupa di hari Sabtu, tanggal 27 Juni 2020 pukul 10 WIB di GMI Kasih Karunia, Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Nama ragam, dihamu amanami inanami, gomos pangidon nami, diganub, aka kebaktian natapatupa di bagas tabe, asa diharadio nirohatta di papungu piliata, asa tapasat matuhuriata, melalui Bank BCA atas nama Dr. Sumihar Pasaribu, nomor rekening 8430 3476 sia 2. Manang boido langsung ditaruhon tu gerejata. Mulai tema dihita. Ada orang sosahat kita di Tangyang Hamalimon, maret dehita sian bukledeta, nomor 200 ono pulusia. Tapasada marohata martang yang mahita. Puji-pujian mardongan hamoleteon madi sobaron rohanami tuadopanmu, alei dibata amanami para sirohana sumurum, nahutadahami marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Dinamakilala hami Tuhan didenggan di basam dot pasu-pasum, natokto mangaramau tingulu nami, manugunugu hami disudi aka ulaun nanang hulaun nami. Tarumobi Tuhan di saminggu manipat, didongani hodo hami, mangula akasiolan nami, las rohanami, di sude pangurupiyommu, di ngulu nami. Alani alai Tuhan, napatuk dorohami tuadupanmu, marsoba, pasaton puji-pujian nami tuho, ala salhut dengan bahasa, naung huilalahami di bagasan ngulu nami. Alani alai Tuhan, nang ditikiope, di nanang pasato tangyang nami hami tuho, jumolo sesa jal ura si madosa pangalsion nami. Asatama hami mangido tu adopamu alai Tuhan. Jalatama hami habaron ni pasu-pasum di pardalanan ni ngulu nami. Alai Tuhan di bata amanami para sirohana sumurung. Hupasat tami huriam Gereja Metodis Indonesia. Nadong di wilayah sada dot di wilayah 2.
Hupasatami tuho ale Tuhan uluan ni huria nami. Asaho matotongong manggonggomi rohana sida, manugunugu na sida mga ramoti, jala mga lehon las ni roha di nasida, dinalaho parmudu-muduhon huriami Gereja Metodis Indonesia na adong di wilayah sada dot di wilayah dua. Pasada roha ng pikiran nami sa luhut na talumobi di akan naposom na mangula di porlakmi, asa sisada roha sisada pangatusiyok kami, na hodo huraduti hami di bagasan ngulu nami. Alani hupas hatami ma huriami, asaw matotong naman jongjongi, jala mamasu-masu di perdalanan ni huriam Gereja Metodis Indonesia. Suaksong ni ali Tuhan nang hurian nami di ingananon, Gereja Metodis gemi kasih karunia, hupas hatami matuho ali Tuhan, asaw matotong mendongani manggonggomi jala mamasu-masu saluhut kami, ruas ni huriam, talumubi matuhan naposom, natoktong padimut-dimuton haporsyon nami, asaleho matuna sida gugu dolar siniroha, pada masalut akasait siya nasida, asa totong di bagasan la siniroha jala mardame sonak kami, mangula ulan nami tarlumobi mamuji pasangapoko di inganan na pinarbadiamon. Alani ali Tuhan pos doroha nami, nadonganamu saluhut akka naposomi na mangula di huriamon, tarlumobi di salut akka ruas ni huriam. Mulai temali Tuhan, hupasatami do tuho ng negara namion, dinamasa akan namasa di penyebaran virus corona. Ali Tuhan, tumacebot sa jalma biar do kami, dia akan namasa nang huliak kami sonari. Ali pargugoy maali ay Tuhan kami saluhut na, asa marhite padonganyo mo panugunuguam mo. Gabi boy mahami, madalani ari-aring nungul nami, di bagasan na hisar, di bagasan las ni roha, mago masalut akasahit siyan pamatang nami. Alani ali Tuhan, luas marhite keadaan na terjadi nuayengon, asalam girgir hami manobbaho, asa lam tuguha porsyan nami tuho, asalam solhot hami, ay hodo pangodian jala parsigatungan nami, jala posdorahan nami ali Tuhan, molhodo dongan nami, tarpatupahami do madalani ari-ari ning ulo nami di bagasan las ni roha. Suaksoni ali Tuhan, upasatami manuaing tuho, disaluhut aka pergumulan ni ruas ni huriam, dia ka perekonomian, dia ka narikot di hanguluan nami. Dongani mahami ay Tuhan jala pasu-pasu masaluhut akan naniulan ni tangan nami. Asa marhite Tuhan dapat pasu-pasu hami, dalan laho manobbaho, dalan laho mamuji-mujiho. Pasu-pasu manang saluhut akka ruas ni huriam, tarlumubi matuhan dia kaya nakon nami, siya nageleng sa namar sikola. Kupasatami to hali Tuhan asaho marotong madongani mga ramoti jala mamasu-masu na sida. Asa di bagasan kesehatan, jala di bagasan hagugo kami sudena tua-tuana laho mangarikoton akan naporlu diaka yanakon nami. Suaksongoni ali Tuhan nang diaka yanakon nami na di bagasan parsikolaan hupasatami tuho asoho matotoktong mangalian bisuk hapistara tunasida asa marhite-hite pasu-pasum hapistara do habisuhon gabi marlasin roha sudi akka yanakon nami di bagasan parsikolaan na suaksongoni nang hami akan na tua-tuana. Suaksongoni ali Tuhan nang diaka yanakon nami naung tamat siyan aka parsikolaan na, si hol rohana Tuhan mangluli aka parkarejuan na, hupasatami na sida tuho ale Tuhan, asaw madotoktong mangalihan dalatu na sida, parkarejuan na hobar tu parbenutuan na sida, asa martabat balas ni rohanami, manobba mamuji-mujiho. Suaksong ni ale Tuhan dia kaya nakon nami, nang tang niyan umurna, si hol rohana, nanaing marumah tangga, alay sa rodi sadarion alay Tuhan, dang jupangan na sida dope sirokap ni Todina. Tong doho pasatami na sida tuho alay Tuhan. Asoma patuduhon sirokap ni Todina. Asadong dongan na sugot, di bagasan nguluna, di bagasan rumah tanggana, laho mamuji-muji pasangapoko di bagasan nguluna. Suaksongoni alay Tuhan, nang di anakon nami, anakon ni huriam, naong di pasu-pasu ho marhiti-hiti pasu-pasu pardonga sari peon, alay sa rodin waing alay Tuhan,
dang dapota pasu-pasu do penasida, ima dihagabeo ni anak dohok boro di rumah tangga nasida. Ale Tuhan, marpanangi maho dia katangyang ni anak akayanakon nami, asa pasu-pasu manasida ale Tuhan, asa tubuhan anak dohok tubuhan boro di rumah tangga nasida, asa lasroha nasida mamuji jala pasanga pokko. Sok songoni ale Tuhan, dilasni roha nami, di pasu-pasum dia kana tua-tua nami, nong di pasato gajang ni umur tu nasida. Alai di bagasan nagaledo pamatang nasida ale Tuhan. Kupasatami manasida akan tua-tua nami, nong gajang umur na. Di hagaleo ni pamatang na ale Tuhan pasu-pasu ma, padaw maakasahid dohot arsak ni roha, leoh matu nasida hatugon ni haporsiaon jalalas ni roha. Soksongo ini nang dia kapoparan, na mengurus orang tua nami on, pos dorahan nami nalianom mudoto di hasabamon, dinalau pature-turehon na tua-tua nami on, asa toktong di bagasan lasiroha nasida. Soksongo ni ale Tuhan martangyang dohami tuho, ima dia kaamanami inanami, na di bagasan parsahitan nuaing, na peak di pudoman na manang na di rumah sakit, dang hagawarak kami Tuhan sudi ruas ni huriam na di bagasan parsahiton, alay hupasatami may tuho, asaho matoktong madungani na sida mamasu-masu mga pehot tangam mo nagpasu-pasui. Asa taruli na sida di hamamalum ni sahid ni pamatang na sida. Asa martabat-tabalas ni roha nami dinang di pasu-pasuho na sida gabi malum na sida siyan akaparsahiton na sida. Mula ati madiho ale Tuhan sa tokinay bigyon nami majamita nanay pasaton ni naposom imahatam nalaw manugunugo ha porsyon nami. Para di maroha nami ale Tuhan, lahong bigesa, jala pargugoy hami, asa tarbek kami mangulahosa. Soksongoni na posom na nang patariason hatami, pasu-pasu ma, parsahalay ma, asa marhiti-hiti agugoon mo, tarpasahat na sida hatami itu hami, gabi taruli pasu-pasu hami, akan ng bigesa. Lehon las ni roha, lehon gugo na siya ko, tunaposom na nang pasaton hatami. Soksongo ni ale Tuhan, di pasu-pasum na kupagi hujalo hami di bagasan ngulo nami, na yung pasaton nami pilihan nami tuho, dongani mahami, jala pargugoy mahami, asa tarbay kami ale Tuhan, mamilihon na dumingga tuho, asa tau hami madoklas ni roh, mandok mauliate tuho, di salut aka pasu-pasu, nang pinasahat mo tuhami. Atong ale Tuhan, diari-ari na nang sidalanon nami dope tujulanon, pos dorohan nami, nadonganam mo daw hami, madalani ari-ari ning ulo nami di bagasan guk las ni roha. Atong pinuji pinasahat maho aleamang, kusobahami ho, marhiti-hiti anak mo Jesus Kristus Tuhan nami, jala-jala oloy matangyang nami. Amen. Damang dainang nahinaholongan di bagas guarni Tuhan ta Yesus Kristus, taparade madirita lahu papungu pilihan, las toktong mata pasahat peliata, tuhuriata, nagpehita marminggu di bagas tabi. Songono jahan ni peliata, hujaha majolo sian hatani Tuhani, ima sian podatolu, mamuka sian ayat sia sahak rodi ayat 10, songonon madidok tuhata. Pasangak majahoba marhite sian hamoraumu, dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomuamu, jadi marsipijok maaka sopom, jala sirni tua anggur aka pangilangamu. Amin. Tapuji matuhata, mari dehita hupasahat ma artaku.
Rim mahita jongjong, tai dehon ma sai pasu-pasu. Sai pasu-pasu, oh Tuhan, nabi nelehon tujono, asa dipake Uria, lau pasangan podo tokto. Amin. Udul mahamu. Lao manomu-nomu hatani tuhata, tapuji matuhata maride mahita, ringgas au pabuahon. Rim mahita jongjong. Martangi yang mahita. Damine sumuruk siat debata mengereduti ate-ate do pikirata. Di bagasa Yesus Kristus. Na mangaleo tiki di hita marsiajar siak katana. Sadario. Marmulia mahuale debata. Hatamom managabi soso di ngulu nami. Bohal di partodion nami, si panganon nauli di ngulu nami. Na mabaik kami dak kahurangan, mabaik kami dang mauas. Di bagasa todimi, hujalo kami, si paingot di ngulu nami. Amin. Urian ni Tuhan, hata ni Tuhan nagabe soso di nguluta di bagasa mingguon sia sada Musa biduonom ayat sia Rodi ayat 22.
tabuka bibel taganup, taparohahon tajaha siya rohat taganup, asaboy panguluho partodiota di bagasan debata. Oma pinopar ni Sinoak. Jolma na bonar jalan na daulat roha do Sinoaki. Maradupon dongan na magudang. Say marparange mardongato debatado Sinoaki. Dugi di tubuh Sinoa ma anak tulu. Si Sem, si Ham, dohot si Japet. Alay nung nga marjea yang gotanoi, maradopon, debata. Jalanung nga gok hajahaton, tanoi. Dugi ditikir debata ma tanoi, jala idama nung nga marjea. Ay tuksaluhut na mardaging paroa pangalahona di tanoy. Jadi nina debata matu Sinoak. Nunga roa jal ninasa na mardaging maradoponao. Ay nunga gok hajahatot tanood di bayan na sida. Ope ripasonok kumana sida rap dohot tanoon. Bae madihosa da parau sian hau goper. Manang marantibani. Bae mamarbilut parawi jala puli sian bagasa dohot siap balian. Songonomma singana bainommu. 300 elak unjur ni parawi. 50 elak bohangna. Jala 30 elak tibuna. Baen tartukan gijak sada padiluan ni parawi. Saelak tibuna. Alay ang gopitu ni parawi tulabung na bahen. Jala tulu lapis bilu na bahen, sada di toru, sada di tonga-tonga, jala sada di gijang. Ay ida, paro oku matutanoon ay nasumar. Lau mangaripatson, nasa namardaging namarhosa hanguluan di bagasan akana ditoru ni langit asatos hosana ni saluhut na ditanoon. Alay pajongjongok kumapadaku dohot anakmu dohot jolma ni aka anak mi rap dohoto. Jala pamasuk matu bagasan parawi sa pasang B, siyan nasa na mangulu, siyan nasa na merdaging. Tunggal dohot boru-boru asa mangulu rap dohoto. Siap pidong masibuan mangsanabe, siap pinahape masibuan mangsanabe, siyan nasa na marjirjir di tanon, masibuan na masanabe sa pasang B. Siyan luhu na rotuho asa mangulu. Alay buat diho siyan nasa si panganon. Aka natarpangan jala papungu tuho. Baen bohalmu dohot bohal nasida. Dungi di bay Sinoa masude songot tinonahon ni debata tuibana songoni di baen.
Amin. Damang dainang ipola ni jamita tikion mangulahon hagio ni debata. Tung masay paltak si tutudo jalapatar. Ulaon ni debata sa sitongna di jolma na daulat marroha. Di jolma na marparangin na denggan. Holong nai ape tunasida. Lauk suak songoni tung masay tadido. Ahana binain ni debata. Tupangisi ni tanoon. Dia kajolma na mangulu di hajahaton. Jadi om masih rata-rata siapo dan nanilean ni si musaon tung masay patar ulaon ni debata tu sude jolma na mangula di bagasa kasitongan dohot rimas tu jolma na di bagasan dosa. Hurian ni Tuhan taparrohahon buah jolmai di pernguluan na uji nagabe sormin dihita padenggato parangeta di nguluan na perjulo mai puasa sahat disolsoli debata ati-atena disolsoli debata rohana tung masay lungusi tutu rohani debata mangida pangalahon ni jolma na ito panay tarigati Alkitab ta biduonom siya sada Musa ayat 5 rodi 7 Musa madok naung lamdeak do diulajol mahajahatoni tubuh naja nama dipikirin asida si ganupari lungun rohani debata di solsolibana rohana marnida ngulu ni jolma na mangulu deak di hajaton alani ido diri pasod debata ma jolmai dohot akapidong dohot akapinahan na ditopanay di bagasan lungun ni roha. Urian ni Tuhan perlu si tutuga besada sormid di hita. Dua sisi na berbeda jala paltak. Adong na diripason, adong na dipaso-paso. Na baduahon, hataon, paingotok kita, noak dihahulongi debata. Bidu 5 ayat 20 lalu sahat 20 sia. Boy taparrohahon Bibel Taganub. Sa sitong na hapetik kitubu sinoak. Nunga dipatolhas na toras na madok. Oma sada jolma nagabe pangapuli roha. Dingoluta haduan. Diloja ningoluta di tanoon naung honatoru ni debata.
Sinoak sahalak jolma na bonar na daulat marroha. Bopay ba na mangulu di tano naong di paturo ni debata. Bopay man na mangulu mangula doho jolma na mangulu di bagasad dosa. Ayat siya sa tuay 12 papatarhoni di kita hurian ni Tuhan. Alay gabi sahalak si tiruod dongoluna. Sahalak jolma na marparangin na denggan. Sahalak jolma na pararaton barita na uli. Sahalak jolma na gabedongan sa ulaon ni debata. Lao patoruson perdalanan ni Portibion asaw ng rimas sa leleng ni leleng na. Damang dainang isurat Ibrani 10 ayat 7. Tabuk kagano bibelta hurian ni Tuhan. Hinorhon ni haporseao do di jalo Sinoak. Poda taringot tu na sodapot idaod dope. Gabi mabia ribana. Jala di pauli parawi bayan haluaon ni nasida sajabu. Marhite-hitei diuhum ibana Portibion. Jala gabi sitean hatigoran. Na marguru tu haporsiaon. Hurian ni Tuhan. Sugari dangadong sahalak Sinoak nagabi sormin. Sugari dang mangulu Noak ujui ripasma torus Portibion. Namarlapatan may damang dainang tung masay porlusi tutudo hape ngulu ni sahalak songos Sinoak na marparange na denggan di jolo ni debata. Tung masay perlu situ tudu hape mangulu sahalak jolma songos Sinoak na mangulahon hasitongan hata ni debata. Tung masay perlu situ tudu hape jolma hasian ni debata. Jolma dongan ni debata diskusi. Jolma dongan ni debata pademakon rohana. Jolma dongan ni debata patoruson ulaon ni debata. Noak sahalak jolma na mga raduti ulaon hasitongan. Noak sahalak jolma na manuan ulang. Ahanaong diripasod debata disuan imana di bagasan hapitoran ni debata. Hurian ni Tuhan na manguduti mo siya. Di dia maberengota peak ni pamutenon ni debata tu Sinoak. Ayat 14 sa 17. Taulak ko mo siya taparohahon bibelta. Noak hasian ni debata. Tung masay jonok rohana tu debata. Tung masay tigor pangalahona daulat bonar marroha porsea situtu jala tumangihon debata. Ayat 10 tolu. Lao diula debata isini rohana mangaripason Portibion. Ipaboy mana tu Sinoak. Rencana ni debata
Lau mangaripaso jolma uji. Ipa jojore mana? Tudong asaulon na. Hurian ni Tuhan. Sahalak jolma na mangulu di bagasan hasitongan ni debata. Boy doi gabedongan ni debata. Pabuahon isini rencanana. Ahananaing diulahon. Noak. Iapoi sikop ipatutur debata. Bay maparaung. Bay belgana nasaon. Bay siya kayo gopir. Bay bilu na tolu. Bay pitu na ditoro. Sudetung masay denggan. Ipajojor debata isini rohana. Tujolma nani haholongan. Pitu hari nai udan roh. Ipabuah debata tu sinoak. Aha si benon ni sinoak di perau nauk sidungi. Sikop di pajojor amai. Alani hurian ni Tuhan. Holong ni debata tunaya sia-siana. Ikosay sikop do diulahon ibana. Berikut. Adong dopa dan nasubui diose. Tuhalak jolma napitor marrohan. Ayat 10 Rodi 22. Taparroha bibel Taganub. Sude pangisi ni bagas ni Sinoak. Madapot hanguluan. Mulo tabadikot tu ulaon ni apostel bidu sa pulonom. Ayat 30. Boy bukot tabibilta. Damang dainang. Ulaon ni apostel bidu sa pulonom. Ayat 30. Dido Yesus. Haporsiay madebatam. Asa maluaho. Dohot isini bagasmu. Namarlapatam may. Molo sa halak ama porsea. Tu debata. Buanon nima isini bagas na porsea. Tu debata. Molo adok sa halak Noak. Disada parau. Madapot haluaw ma. Na dibagas. Parawi. Tikirori mas ni debata. Tikiroudan. 40 hari 40 borngin. Dang dihilala dang dibereksinoaki. Ala nau porlu di ngolu ni Sinoak. Buah ngoluna mangulahon aturan ni debata. Buah ngoluna porsea. Jolma diripaso. Alay Noak dihaholongi. Hurian ni Tuhan.
tapake mati kita mangulahon hagio ni debata. Tapadinggan parangeta di jolo ni debata. Tatukangi parauta. Tapadinggan parauta. Taisi parauta. Tumangihon aturan ni debata. Ay nasumar dangadongbe. Alay rimas ni debata. Pamutenon ni debata rodi saleleng ni lelengna. Say na adong doy mardalan di Portibio. Jolma na mangulahon hatani debata. Dapotan hanguluan. Alay jolma na mangulu di bagasan hajahaton. Rimas ni debatama bagian ni. Amin. Martangya kita. Mauliate Tuhan diisi ni roham ipasato Tuhami. Nagabe jabar nami madala ni nguluon rodi saliling nililing na. Mauliate di persiajaran si piliton nami di bagasa tikyon. Mauliate di puten na diliam mo tungolo nami. Gabi mabuak kami marparange na dinggan di jolo. Di bagasa Jesus Kristus hupasahat taming ulo namiyon tutangam mo na betiyay. Amen. Kasi puli maulaw partodiota di bagasa tikyon hurian ni Tuhan. Nagabigukon dohot haredion ni Roha di Hitaganup. Dungi di bay sinoak masyude songon na tinonahon ni debata tu ibana. Songoni di bahen. Amin. Puji debata tae, Tuhan anak Yesus ngatoni morbaniake, merasa ngapun sasudi. Jalo mapasu-pasu siya debata nama pademak roham di bagasa tod di porbadia. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Di pasorhom madamena tutod di munaganup. Sadarion sugot rodi saleleng ngileleng na. Amen. Oras madi Hitaganup di bagasan bagas Taganup di bagasan Hasehaton di pasu-pasu debata. Amin.